Nyob zoo, nyob zoo rau puag tom uas lawv zos Npuam Kaus, qaum zos Liaj Dab na. Lawv lub zos no mas lawv cog qos qhaus thiab cog pob kws nkaus xwb. Hnub no ces yuav coj sawv daws tuaj tom Npuam Kaus no na, tom dab laug Ntxoov Hle na, dab laug Ntxoov Hle nyob tim no. Peb niam tais laus tuag ces sab teb chaws Amelikas ces coj los tso plig rau ntawm teb chaws Nplog lub xeev Khuam, Mws Pej na yom. Tso rau dab laug Ntxoov Hle tsev. Ces peb sawv daws tuaj koom na, nag hmo los twb tuaj no mus ua ntej tas tab sis tag kis no, nag hmo kuv tseem pais saib nyuj tsis tau tuaj ces tus niam tsev tseem pais saib qhov kab ntxiv ces wb thab tau tuaj ces tag kis no mam tuaj. Ntxhov hauv tas. Rau 30 wb sawv kiag pem npab kam 8 moos, 8 moos pais 10. Rau 30 ces wb sawv kiag pem zos lawm. Rau 40. Koj puas txawj ntshai? Tuaj noj nqaij no. Tus dab laug, dab laug lawv cog qos qhaus, qos qhaus loj tas li. Dab laug lub aj dej ua puag saud ne, yog puag saum tsob xyoob saud. Dab laug tauj dej puag tim Phu Xam los ua aj dej puag saum tsob xyoob saud. Pais tid pais saib niam tais lub kauj plig na. Nkos tas tas, lawv los nag nkos lawm. Tom dab laug no nkos tiag tiag li. Heev nyuj loj tseem nyob, tseem tuaj tus me nyuj. Nkos tiag tiag. Txiv nkawd coj ob tug nyuj tuaj tua. Tua es tus me txhua tus loj tseem nyob ntawm no. Tus loj tseem nyob no. Tus no tus loj tus me ces tua nag hmo los yog tua tag kis no. Dab laug lawv, dab laug cov no ces cov dab laug nyob nram Kiab Xav. Tau hauv tsev nyob lawv kauj plig zoo cas. Lawv tom no mas lawv cog qos qhaus nkaus, tej thaj qos qhaus ntau li no. Lub tsev pem no ntshe lub tsev yuav qos qhaus. Peb tuaj txog puag tom no ces neeg coob kawg. Dab laug lawv cov kwv tij thiab niam cov neej tsa thiab, ces coob kawg, cov niam laus niam hluas nyob rau sab tod peb los sab tom no ces muam coj taub hau npua los ua tom peb tom no. Taub hau npua los tseev tom nab kauj. Qhov tias ntshe nag hmo lawv twb tua tus nyuj me no, tag kis no mam tua thiab yom. Tag kis no mam tua tus nyuj me nyuj loj. Ib pliag yuav dov koj tua tus loj no los. Dab laug lawv lub vaj, ob tug loj kawg. Tam no ces lawv npuj tswg yuav tua tus nyuj loj, npuj tswg tua tus nyuj loj. Kuv niam pog ces tus no, tus no, ho tus tom ntej, tus tom ntej tom no ces tus hnav tsho liab liab ntawd, tus tom no kuv niam tus niam laus, niam pog tus niam laus, ob tug no ntshe tus niam laus ob tug nyab. Niam tus niam laus ces laus laus tus no nyob tom Xam Luam tom nrad ho. Tshuav ib tug tus niam laus nrab nyob tim Moos Mauj tab sis tsis tuaj. Ces tsis tuaj ces kuv niam yog tus ntxhais ntxawm, ho tus tom no tus niam laus hlob, tus niam laus nrab nyob nram Moos Mauj ces tsis paub ces hu tsis xav tooj los ces tsis tuaj. Thiab tus niam laus hlob niam ntawd nyob tim Mes Kas, niam laus muaj plaub ncaus ces lawv peb leeg teb chaws no, ib tug nyob teb chaws Mes Kas. Npuj tswg, npuj tswg yuav tua nyuj os. Nyuj loj. Tus no tus niam, kuv niam tus dab laug tuaj tso plig ntawm nws tsev, tus no. Tus dab laug Ntxoov Hli tuaj tso plig, muab niam lub, niam tais lub kauj pov tso ces yog tus txiv tsev ntawm. Niam nkawd ib ncaus, thaij tau ces saib na, niam tais tau. Tsom es tshuav ib tug niam tais tsis tuaj ces niam nkawd tuaj. Tsom tus nyab thaij. Laij os niam. Neb ntsia tom no ib teg. Lawv muab cab mus tua los thaum khi hlua. Tus teb chaws luag nrov haj ces neb khi khov khov cab pais. Pom koj pliag mam nqa pais cab tus tsheb. Nej lub tom nej twb yog zam looj ne, lub tom nej na. Los nej txoj tom nej twb yog zam looj na puas yog? Luag me yog thiab ces rov qab ua lub kub kas kub xwb mas. Nyuj kom khov khov ces cab pais tua. Tam no yog 11 moos, 7 moos kiag 2 moos 3 moos ntawd ces lawv dov kauj ces. Nyob zoo mas tus ceeb tag. Dab laug yog tus tham lus na, dab laug mus li. Tus tom ntej ntawm dab laug tus ntxhais. No ces khi laib nyuj na. Khi nyuj tua khi nyuj tas li. Nws twb tsis xyaum txoj me hauv kiag. Ua li puas tas nej ua ces loo thawj xwb. Ua li no mas thiaj zam looj, kuv twb nws tub mas nws zawm rov saud xwb. Los tsis loo thawj zam looj. Noj mov tsaus ntuj lawm, noj mov pluas mov no tas ces dov kauj vab ces pais tsev lawm. Noj tau mov pluas sub thaib na. Poj niam noj tom cov txiv neej noj tom ntej tod, poj niam noj tom no. Noj pluas mov no ua pluas kawg ces dov kauj vab ces nyias pais nyias lauj. Niam tais ces tsuas los nrog peb nyob txog txij no, sib ncaim tas ib txhia ib txhis, sib pom sib ntsib, sib pom sib ntsib hauv npau suav. Pais, pais tsev no. Los pais, lawv tsis tau dov kauj tab sis mas yuav tsaus ntuj tiag tiag thiab, wb ho tuaj tsheb mas tau xwb, wb ho tsis nrog lawv tuaj tsheb loj ces yuav tsaus ntuj thiab ces tsam pliag los nag ces pais nyuaj nyuaj thiab. Ces niam thiab cov kwv lawv txawm tos dov kauj thiab lawv mam li los lawm qab. Ces wb pais ua ntej tshuav pab no cov tsheb no los lawm qab. Wb ces wb tuaj tsheb mas tau ces ntiag ntuj los nag ces mus nyuaj nyuaj thiab ces cheem thuam tsis tau los nag. Twb yuav tsaus ntuj tam sim no li na. No los, cov no tuaj tas nplees tuaj, tas nplees tuaj lawv pais lawm. Ces yuav dov kauj, ces yuav mus tab sis los ho dov kauj ces saib kiag lawv dov kauj niam tais tso na. Tsam ces tsis pom tas ib txhia ib txhis li. Zaum no ces yog zaum kawg xwb. Dag li no lauj, dov ces khwb pem ntawd. Diam lub pais lauj. Es ntsuag pais, xab ntsuag pais lauj. Pais lauj, pais tsev tiag tiag lauj.